mitiri yaona kyokorokwa oyo ngore ezo chikurigereria mange na gukwana mange injiri igondo bo chief Matayo Ratemo oyo gambete bo basya kurubora bo paka motonto igo tatumina lengo mo chibu tale mo chibu mutangani aba chibu barengoro abatangani babo basi igo nari kora tanga ni tanga nari kora tanga nga kora kwana nga aba basi barwete bo gitutu sora na sasa mwa yaba basi ase story yo basi ai wate bani goro yo chief Matayo Ratemo chief Matayo no yo ngo kalengo chimono chimo galengo yo mayaka ngo mayaka mwembe mwembe nari korukundege tuigo chimoino abandi baronto bono ntamayitiko cyabo kora barwete bo gitutu kora bataiga igabo basi nchyo nari ngo mwana mokenka ibuna bakorokwa eko makoro yarwete bo gitutu ata na masokoro yani anyomete kale bo gitutu no anyomerete musubati yokurwase enyomba yabo bogonko gale musubati omwabo yonde naru mwakondo nebirera kine oyo bogonko ali otogwete wona buna bagitutu kabisa enkoroime ikubona ibunu mubasi ore nsemeye enkaye nonja bwato burayibo bwambe tatumine garenge paramount chief garenge paramount chief orochi gambete aso bagambe ono baro chiribu abange sana lakini era kagamba kurwa mansa paka kamotonto bone krali kugamba gali kokora chibarasa kirase na igolete ditanganya kagora chipara naro oremete pale korwaria matabe kanyako enda magena paka gachikosoka itumbe none kero sabe yajete no yahetete ase bakabori muntu tarengo mungaini igase pare aitete no sabe bagweta paka bone pare bekire la paka itumbe bono mubasari go cyane kanse mu yamanyamache gokorwa nyacheki go cyanyamache raisi ko bwakorwa mate motonto na bono mwaka wate bokona metusera Matayo Matayo Ratemo bono aso kurigere bonto chakango manyina ki omubasi oyo nkayarwete omubasi oyo garwete bogetutu kuba amenyete kinse mama cha bogetutu intuko tu amenyete nse mo ya bumburiaria no tu amenyete yemba ngona kugenda kero bagenda emanga secha kero kende ba chaga kwende asega banade bono sobo gabana mata nagoto mata ba amenyete oro lakini kero bachite bona abantu batanganite go cyana abakwenda bagetawryo nabakwende nabayitangare abantu batangana go cyanse abo bachitega koruwo mu masika kamanye go cha tukamanye koruboge tutu nyuma tukamanye gotora mosora tukana go extend gocha no mogetonera kamanye go chenera gaso asitora kwando yo mintare na ende to kurigere tukanyora ngana ndaba basi bari batikarete mayiga abanyangande abanyangande bagikurwa mayiga bagigocha bakarare bitunu byakwende iga bitunu byakwenda iga nsa bakatora bisalate byabasansa byabayitangari bagigoika bakanyora abasansa abayitangari ngurwana bari nabagetawuri esegi yarenge mbe sana konya bagetawuri babuire kinguru abagitangari kwenda umunyangando cya kuruboge tutu igari kwenda masiga abantu bamwabo ngibare kurwana abantu abari kubuna ase obumenye bwabo ase bakuri icyombe igo bakaja kurwana kindi mogetawuri gari ngo mokongu akarekana ubuire mu itangari ekero umunyanganda atora mogoroba iga ayemenwa ekero atora mogoroba inda bakakaburia bamuranga nducha ase twati abamura batora kalbisiri bya cyombe cyetumbu ya kirayire ya bato eta mabere mwete lirike sate na mabere bale kwego umwali na ki esegi babwate na ki mwancha bamura moso esegi mbakon abanyangande bakamaye go so esegi go kwakonya bagita abayitangale esegi bakabuwa bakwende abagitawuri bona bakabambo itangale bakamaye ko abanga nonye bale kogenda kwende masige bono bali kwenda masige gotoko babo mu bono ga bo itangale bamenyo na muntu ndabakuna abanyanganda aba ko ikabono no bamete nsi ya gotira kurwa
kurukenyere babuta igale buta material paka gocyari nyawera iguru abuna abanyangande bakonyeta bakwende abakwende abantu abakurukwa abayitangale bona abantu abagetauli bali chinyumba totewe bali chinyumba yegwende bunyansiyaga bondonya bunyankama boigesa bogichoncho no muruga nabwabo bakoba bara abantu bakwende matabo bamenyete kurubura bumwansa paka mutuntu ogende mata babo ase babo yondo bakaleso obure mo shime uminto kristo obure ngo abagesa babo ndogura abali bali getunu ali bamura mawo nabanyete kyondo salya babo kongo nabarabu bakamete mate chache mate kako ikiralia ali mate ko ikirali ko kurwa nyangitali eli angena Italia okwenda akena bakonyo enchele kwenda sobo mwishimi obure no abayesa bali no abanyankama bali no abakera nyombo ikire uranda kire mate igabona abantu abonsi no bachite bakachinyomba nabo kingana igo nande bagocho chensembo ya buitangale buitangale bada abasanza bakaba basingi bakaba bamurasi abantu bandi bali bakorukwa ukende kera kintu toliko kibara toche natebira basingi toche bakimweli tomanye kuruo bara bakacha korugoro nabara paka basansa bali paka mate nyamunema nabara batini mbogete ali mate motontu chinyomba cyaba itangale na chibo itangale ni nyomba nene abasansa nabo bale nandi tonyora abakwenda bamurasi nabo bale tonyora naende abantu bali bakimweli nabo bale nabo ekinyombe kine cyabo itangale umwaka metsera tutaragenda atambe umubasi n'umurore ngo kale ari ngo ase gusiyengi mumuro mubasi nero mumuro monene mubasi ngima ane gusiyengi ma bano ngo mubasi nero ngo mumuro monene no ane kero kende bachete bagachiko utwara chinga byali kwende sigisi bale ko genda ko utwara chinga bi ekero bale ko bugyo boli ende bagenda bakikuna gutakuna ndi bagaliyo ko banchara abasigise bakaboboli ngendo kimo gutakuna bagatayo totegete murato omoiseke tumanye ko baboli ubu bono motorete omoiseke ankyo togoje tobaletero boli ono mubasi andasigise ono abantu bagusibona bagenda bamurasita abagenda bono kwende alima sigisi ko twara abasigise bagusiba kabatenga motoretro moiteke tumaiko baboli ekarabare to moiteke na bakaleta amura bagusiba kaleto boli bakaba sigise bakaba abagusiba bono abamurasite akaba bagusiba basigise bakaleto moiteke Mwisiko yomo bono bakamanyi kransa abantu abagusiya babatano omolenda bamwabo na kibono tokora omwisiko kira yomo omwisiko kira ke kabano mubasoko mwa mubasyaga umwiseke iko mubasyaga umusigisi akaibo umusigisi aye no okabeko mwana aye nyombo ya kabiri ako mwana aye nyombo ya gatatu aye nyombo ya kane nyombo ya gatano umwisika karusigizi agacha mubasi akonyomu na mubasi akayomu na mubasi akaywana mubasi kakonyora abana aba babese atina bamuri abandi bamakoywa abana yani aba murasitiri mbaro lakini mugaye ntu mwisika kine umuru mungama yikala abantu balinga bangwana tayibuna matukaya Mura muntu akwenda kogenkana ande kogenko mukungu onka kose mwese konka nera kwega divaga kwega wona sigato chense mwe ngabono tutaraga ndale to kwane gori umubasi na rumu muromo nene asugusi mubasi na murabalenga abo sabasikalenga abo abana bamubasi mbarabi balenga bo abamubasi bono gocha bontro kote ba abantu mubasi kote balenga umugetali oyo no muitangaro oyo okay mugetali muitangare no mumasige na masige abatana batatu abamura batatu balenga abamura batatu nabwo abachite bakagenda kiro muntu akagenda sobo akafomwe kwende area ya kiro yo akabekwe area ya na masige na ile gacha bono masige ga ono kuri kumasige masige abantu abakabacha ali kuri kumubasi kabakurwa yabona abantu babogetora abandi barwete buitangale ande bogetauli bagacha masige kwa masige buri mu bwari ngo bone abantu barenge dikali bagatoro
naba kwenda baba kwa uchinyomba cha kwenda cha bogetauli chinyomba chinde chiri chinke utanya ariko manya cyo chito gutikanya mo wakatari bono monene urato tebo abandi nabako fomu bintu baza goteba bintu abantu kero kendi bitarengo lakini utogoteba nyatanga mbuya mono naite batebe tebali kereko teko basomete dirikaro gosoma kwa lingande iko bajite konyo gosoma kera basungu bakiri bono totebenga abagusiaba basiaba nabalinga banganye ko tochiba bwate umoge tutu no ankendi gyonse kari ko basinya bari kwanda bugitutu baji ko boriya kwanda ababyali barenge kwanda banyomete kuru bakate nabakungu bubatya iko bona basi bategemete kisemi cyabo kuru bugitutu nere ariko batebinga na kigento kikabasi ne kigento kitirasi kigento na macho bonsi barenge kuru bugitutu nyombe de taringe bugitutu ekira abantu barwete inani ngo bajete bugitutu bakamenya bona bakamegwatanwa abamacho genda magocha abagirango genda gocha mochari arwete kurbogere era ngurbogere ntu era goto musabati uri monchari osokera tomogere mogere abanchari barubuno barwete lakini jombe jonsi go charwete kurbogitutu onde tali wonete ko yakendege anya ndikero kende bago support mogitutu gakobodi kende nakeka to atebatenga anya mutagete no bogabo nobo kara mogitutu arabuchaka nari bora ko chakabuya bona nyombe ne nakoira namona kurwane guchimachoge guchububasi guchubugirango doesn't matter ningi mutata umubasi ara yega umubasi na umuromo nene na keko to ayego to atebetega mubasi kai bobo seneta mogitutu ko bulende obogabana ngotara sanse moyo borai bono abamura abamubasi nabo abatatu basokire kumuntu to chagro twara chinyomba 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 cyumubasi kirisatu chinyomba isate ko chinyomba chinde jirwete kurwaso mubasi uyu asa abande ngwate bana aetu moise ko kurusigisi moise ko nakiale korokwa nande nakia abeta na moise ko lietalia bali abasigisi ba morogete kuruso balia kwanza ngori manyete bali kurukenge jireke egesigisi Potendo tu amorogete nga motoria. Motori baba gusi. Bono eko rete embusuru. Ya se bugusi abagusi bono bamenteke. Bono motori uretse nande bono basike mbare nganda abantu bari kunyoma. Ya yo tate gocha nyuma bono wosibosia. Nali bono abantu bajagete konyora nga motoge naro. Munyari bari naro. Mogirango naro abantu bano bagacha kunyoma lakini bono yasinyetega akaigu musigisi kaba bachete ko gutwara umusigisi yone nyarata muraba Omogusii nero tete ko babono entingana yachete ko leto Omogusii abagusi amuraba libonse bakanyoma aba muraba nabanga bo musigisi yozo musubati bono nende bono aba muraba betu bo Omogusii rende bono Omogusii none kero kya sao ekera basigisi baitetu ngonto kyo gende tego jiko so anyomba abagisigisi kati no mobasyo abagisuyi bagende tebo bosigisi bali bachete ombayiranete yangate bono mbona basigisi bagwente kwancha Omogusii bagaitwa nanda Omogusii bakagenda gujiko bakanywa chemechi abakungu bokabaro abakungu bakabasibira marayigoti bakabaira bakachikoba abana musigisi nabatogetego kate gati kurwana usa aitwa bono tajete naenda Omogusii bagire kubwatinga musigisi yogire kurwana oitirwe bono Omogusii naenda bakabwate torango wosimo ntona atikarete bakanyana bakungu boka balemechi Omogusii bakamaya koendo bakachiko wasoka nyumba amona bali kyo musigisi abantu bajete musigisi bairanete Omogusii bacheto baida nitigo ba no bairete bono musigisi ekero ko monyora baburutaba abana Omogusii ngai bari kuja kuruba anya tali Omogusii bagenda te chinyumba cyabaje ko korobe gisako wende ko shakuru Omogusii nere ndisime kana yabasigisi eko barenge bisa kubya barenge bisa kubikurwa na kise all the time kutoko karaka mama urucha basigisi babwati bwamate ngabara tinga chinsa chonti babotana matimo ne chinsara n'Omogusii banje bari kuborwa ne chinguba n'amatimo lakini bari kuborwa ne chinsara
nande bone kera baje kurwana usa Abagusii bakabaita sawa ngai sawa tena gago tumanga iga bari go timbo ke bitunu biro moyo iga abantu bakabakorugura bakabaita kabagutira buri abantu bakaro bari uce kurwana bakuri ugo cyangwa kandi n'Abagusii bakuriye baite ngende se bata konya baseli Abagusii kurwa bakiri ku kibogera ono bagageze giya ono kabagutira bono moyo iga na ari Abagusii babaite tubakamanyika akaba buno roche nareka kuruko tobasa kuruko otemo musigisi no yuro ya sawa igara goite heka abantu kwa mutebye ekera abantu babaite tu lakini tali ko appreciating na ndo no babaite te ande babade tu bakabati ko jiso baje ko pomete ke se kya igomba usitale wata mabera ega ntomo sokoro trambe ka bijaneke umusmati yuro te sigisi agachaga nero nyora tabana na mubase engati nero nyora tabana mubase bono mubase ro onyoli chinguru bono kumanyikana ari ngumuromo no mungwana nande nasikire abantu basikane tekade kale abamura basikane tenyo bari gusikana nyumba kamura abamura sitaiga egento kwakwande amura bonse nabakoywa lakini koromo murano kwana senka ya ino iga abantu bagwanje nga nakia ateba igate baiga bwati bunateba onyo mugakoro ore moyo onye tali moyo mumuro monene ro kwana lakini bona matuka basigeti bantu mamura banene igate na chiro monene mintu lakini bali ko kong na chumu murudi ro monene so muchumo gima ekina kingo sababa gusiba chenche bamanyanga to wena go twara masikani na wanya abantu batage kunyo bona tiganje kunyomerana mubasina jagete kunyoma machoge amuraba ko ndo bamanya goitwa mubasi aza kunyongura machoge amuraba bako ndo bakia ba muraba li baitetu abasi bagaje goikaransa bagaje ko ndibara goitiro Buamate bwani kati ya machoge na bwatana nda bukima tekinike nge kibasa Abagusii bagoitana buka ni bakaba kumanyanga oyo no Omogusii twantane lakini ngo kumisana nga ekara Abagusii bali kurwanirwa nyali bali agesusu omogiranga karubencho machaga karubencho akagenda kubakonya esegi kwende gesusu omwali ya ndawo manse babwate bikobo kamokurwana abantu emyemo ko libali chiyo ya liege tunu kelinse chiyo bakana koli kinyama paka abararwana bakorosa bali bamanye gocha bali baje gocha mwete bakabasoye tente ya giswali abamura bali barwete benjo bagasoye tente ya gisusu paka bona abantu abamanse baje kumanyanga muri abatwaita bali bayibenjo bali watenga tokanamba manyi bakione bwenchoire okione bwenchoire okione bwenchoire bona Abagusii bakaja kuikaransa babasobaye karansa nga ya tato ikaranse okione no Omogusii olenga to no machoge oromo kione wenjoro chakere kurwania bona chakere kurwania wa Maasai aba Maasai bakumwa nageka Abagusii bagatenga tokaga Maasai no kione ya uncho yani bali kubeka chianga bona Maasai ebitamba bona Maasai bona yaikire bona abasi bachaga goitwa bamura bagikori ya makabu omachoge abakaikaransa ga binyomba cyabo getaulio na abonsi bagaikansa bagatena kitoko na bakara ya tigato panga chinyomba chikonyomerana bakamaiko choro monto kurukumo gichoncho omogichoncho nero konyomera mubasi engima tutaragenda sensemo yenyuomo ntatenda kuburiga ntegeto mugaka omubasiro mu machoge babwate bwa matebuya kayo mate bwa sarekirete nani kyatu bwa mate no kurwana gitegi kikira obakanya omubasi oitiru inkibaitero mu muronde abagenda kugiko kokobana abaruko kobokore bikobo yokoriyo mu machoge bamoite ase bano bwa mate bakora okaera ego bwa mate bwasareka ati yo mubasi amo no machoge umoncho murigereria nyora niko gendete gotengera Ndizi TV obwansu Omogusii karondega no mogaka metusera uyo ndo tumanya mange igoro yo mubasi bone gaika kayo wama to bwate koroswa bona abantu bakaje gokoraiga tigato tige ko yenda macho ko ligya bakungu tigato nyomera abagichonche bona abantu abakuru ko abakwenda abanyansiyaga abakwenda abantu enyombe yende ko bwatia
nate bakale n'abakwenda abanyankama abandunya abanyankama n'abaigesa n'abakinami bono bakonywa kinyombe kiniko gikonyomerana yo bakwenda bugichonjo bacha mazige bacha buita ngo mubasi atigeta kwanda macha konyoma tatigete utatika matuka ajitubona kero bwa matubwairana mubasa kama kwanda bona na kiro chora nyomo mwese kotana korora ko gendo bo iri bwino choraro obori mwese ko no yongo no yonyale kai tuataga chisiganti ari gutumu taibu nabona abantu bakonyomera paraiga esigani ya para sigani yali gutumwa nandi leta mangana esigani ya tumwa yaji kwatanga ntu tagete kochega ai mwana na tagete alio tagete konyoma ndo mwisiko ino twagwere no muyale bagenda bachi bate gaenda mumuro yachi mumuro yo mane ko genda rende bagamba no mwanchoye endo mwancho oko mwancha ate bona bagende bono bakikora ebintu bona bamanye kogenda bakikora ebintu ebyo bakora nebiye batema bamanye gotebe mwisike na royo abaisike bale kubogori unanya karare rocha amura bakogenda roche bamba bogori gocha bande bali kurusicyanga batarabusa obogori unanya getira ndego yiru nechinguru yiru yega ka bono kakorera goeta bamaite mwisike onyale bono kwiruboye mangana bo kuminga bosa ari bosa yaba cyo ikaka ise ikanka kya beke yangayi omanya ko we gancho beka lakini bamore tole getira ndo maete ba akomira bo mangana talenga amaya sana na nyore to muzikonde korwa kurembo gichoncho nyome tuko chiseita inkanyora toro kila na mura bari kore ndo maete bari ko murenda anda okoda bo chancha alia otamire nkamonyoro yonse lisa kubulinga tinayo nara ogwetuga ole bosa nawa murago chiseita nanga yokoenda ona atagete kwenda setu aje tino tego konya kenda buro sia abantu egera abantu abaje ko tokonyika kigoje ikana ndo mwise komo nene na ndo umanye kwenda se ningi yokoro se ndongo jo sokoro ngate ngwa soka chombe cha rwetu irana mwise ko yumaye takana na paka so bona iliare mongina agatenga umuntu ogerete ngaje ko banyora metu sero akamwana gake kakodi chomba ali gyonseli akamanye ko ngonchera ngamanye gocha kaba muraka bari konde ndana kina akolete nkabuo wanginde kagenda mbiya no mugaka bwatira bungana turasentunde yakabiro mwanchu murigereria yakara tona to kwana no mugaka metusera naje gutumanyia emeremo abereka akora sorongorwa gusi narenga ziya abanyankongo bari tubwata sorongorwa gusi nabo mugaka umukoro inyora igentongera akorete gatanga sorongorwa gusi ko karaboniga atebwe gwezero kwana mange igoro yae nabo igo ekara kanya gutebyo mugano bwaba basi nakyo basi tokwirana masentunde yakabire to kwana chinyomba chiko nyoma na chinyomba tari kunyomera na asensemo yabo basi nabo igo ntokunira nsemo yobugambi asensemo yabo basi bwatu wetena nsemo ya mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News abega nsemo ya YouTube nabo goto bwatu na Ndizi TV murubiria sembeo Ching'Igekerio Chio Omogusii Ndizi TV ubwansu bw'Omogusii Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochiko kurigere chioka nduto koereza bunurwarite wata tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentu gete na gentu gete ngokorekana kiri ekara tu anyorre tu akurire to konyoro murwiro oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirector w'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enotisano ibere isano nemo kianda ibere inya gosumurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batalira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Ndizi
Ndizi TV Obwansu bw'Omogusii. Mwonchumulikere nande bono twiranire ase ntunde ya kabere ekero turegano mugaka metu sera chinsemo no chianya mache naika ase kona ya Matayo rero nongo kuandaga no mwaka metu sera ratemo Matayo oyibo igobero obeto mugambia singa keyemo ime yorogongoro ito rwagusii omugaka bubasi chinyomba twatebire nchiroro nane nchire chikonyomerana nchire zitari konyomerana maga yogote abuna omusubati omuzigisi nero sogete bubasi akanyora abana no Omogusii ege sagu kago sarara chinyomba chigacha abana batatu ba mubasi yabo batore chinyomba ntebi yango chinyomba menya yabo basi chitanyoma asaba muri abatatu chinyomba ndubwati chinyomba isato chinene chinyomba isato kwanza ukonyomera na chire chinyomba chibone ko konyomera naiga abantu babogitali bakonyoma bogichoncho arona bakonyoma abantu babogitali nabakonyoma masige nabakonyoma butangari ase boyiri botali ange mono konyomera nabali abakongo mboyo otatiga buna bona masige ga nari nyomba njire tutali konyomera na itubasiga bona imeyo mu gitanto wachinyomba chinde nitwanyora chinyomba chabo gitawlyo bona bakwenda abanyansiaga abakwenda abantu enyomba yabo nyanchoka mu Kivu abakwenda abanyankama n'abakwenda abaigasa n'abakinami igo bakonyoma buguchoncho Mondo takuru nyomba ya bugenyansi akati kunyomba bokinami. Yo no moise kana bomuya. Kuna moise ondera nyo moise ko muya. Nkabugane kwanere ndagenda se moto korone. Ende ngoja konyora igako ko mukwane muraso moto korone. Moto korone bokinami. Igakuru bunyansi aga. Abanyansi aga bagatero ya ndori konyomerana nabakwende naba. Kanya kwanjira moise ko yanda so moto korone. Moise ko muya sana murabu. Gatero oyene ntagende kwende aso moto korone gari aso moise ko minto. Aso moise ko na asogete. Abanyansi abatenga ndori konyomerana abanyansi aga. Nabakwende nabakinami. Kinyomba muna cyari nkurukana naro nabari ndeta masikani yayo. Mokungu takubeke yange ikira yeta amaruga. Yo kubeke yange geta nsaage angena koguronse kabisa. Inare gantu omuganda kubeka. Onde bwenzi no moiseke. Bona basike bari komanyikana ngabonyare kabegete yange ntambe ya city meaning ngabona tari komanyikana moiseke. Onyoro moiseke takonyoma. Bona ko tubekera kirongi na abantu barorenga baro mubere buno ole. Bama yatenga winaro moiseke muyeto gikonyoma. Aseke. Toji konyoma monto wekorire bwikomanyana. Tata geti kunyoma nkiata atanyale ko twali yanga ya masikani iga masikani ade no ane chikanisa bonde wechacha ko tebanga muntu sabase kubeke erongo wecha wako kubisana ngabantu bakubeka bakungu bakubeka chirongo nabasacha bayo kichirongo no jama jese abatebeti jasa abatongete abana bakungu abana basacha igana ada bakungu bachenje bakaba basacha lote kina gewono gekorora kanege ntekebe ase gabono iga chinyombe chiga nabora nyombo santa imbuna seitana abo tukunyombo santa nyombo santa na bara nyoma amwezi ko enyomba kitole ni getora bakoruka bagetore erietalina abana bagetora nabo bagisobale nabo akimwamu makerosoi kinyombo to wezi nyomba nkireme chinke igabona nabo to kunyomeru nabo to kunyoma asa amura abatatu bamubase mumuro kirengo mone asa babati aba ngo muitangale ngomone no bugambi wetenero chagete bugambi administration ye oyo chagete no mo kwenda muitangale akaba myaka yo kumya tatara na sema yo bugambi whatever igo twakora nyomba kira nyoma na nabakwenda basanta na bara nyombo gitawuli barabuga utango keyo abakwenda banyangana bara nyoma aba murasi na bara nyoma abantu abakwenda bakorukwa bakwende abakorukwa bakwenda abantu abakorukwa nyombe yabo itangale ikinde kirema nabo kikunyoma gocha nantu nabo tokunyoma nabo mweshimi oyo robono mwesi komito no akali sobo no akali sobo irere orengo mugambi kale mwesi komito no achiete no ale na chaka sida kini bona nkonyomera natoli igabona basimba manje tijumba bakonyoma nechi batali konyoma mbale batamaite abana bali bagukina bono abana bali bagukina bono batamaite chimba cyokonyoma nande baroranyora banyomera kurase nyumba ya mwabo bona bagaka baja bakana
lakini kwa ilo moiseke bwatanga kwa bwatega na ilo moiseke Nairobi igaba tabaruete kurubokinami nanje gondo mokwendo monyatsiaga igonko nyoma na toraba ya igonyoma te kurunka bona moiseke okobete moiseke okobero nabego toka ngakero keno na bana ba generation te ko bengia eko ya kore te bintu maminche ko ni kwa nyomba gete bwa tike tango nabego nyoma kurwasi nyomba ndonse eta bwa tike tango ko te na masige aba masige na ba ko nyoma ndonse igona botura nyoma ndo abo geta na boto ko nyoma ngima n'abantu babo sansa n'abara nyome bo getauri n'abagetauri n'abara nyome bo sansa bana basika bange bare barweta abakete bo sansa bange ku abo getauri n'abara nyome uki nango utatika lende tibabasoka kukisoba nande mate abakina bakiko nyoma n'abakinami mwesike nabo muya kara muburi ngase ino ngai otaragenda ko vendera ko abantu lakini mubasira bakonyoma gukina nabakunyoma kunya libali nabasoka nyalibali nabako umugirango bona bakonyoma mubasira baranyoma paka bogirango mate otatia abagirango bali konyoma kuja gusia ngo bakonyomera abagere chinyumba chinyingi cha bogirango ogende chinyumba imecho goita omageroro Omogusii na jite konyo nyomira go kurwari nyacheki no mu pastor lenge go kurani nyacheki na ero muirete bokwende bogirango lakini ndasesa munyo basi era bakonyoma kurwanda onse utokonyoma lakini asema ibitango no biri na tokwende konyoma na go chiboge tutu na go chiboge na kwende bonchali na bokonyoma na abuna bana basike ba mintu basogete bonchali bona ase bitango bire ni maso basime bona ima iga ababa buna bona toji no ntura bagito ntoli konyoma na bagetorora iga ko babuna kwanyomirenka lakini abagaka bagonte biga bante betiga tainga abagetorora ngata abantu bamwaba bagitsowo igo batebete ngai bamenye tubuna bono mogetoro menye tiga bwo nyombe ya muinabo no mogisogora onyomo se ko rwari wocha none kera kwa bamwabo bakoigwa gate omukungu akonya mukurware ngana ne kero ko mwaka inda aba muraba baba se koigwa unabona kero konyoro muntu anyomirega naso bane ribo kinamia ga ukura bari bayigule aba muraba mwamba baje bagoita abantu bana bari goita nayo iko mo basi na wati chinyumba kunyuma ni chinyumba tanyuma bono anse mo yoborai watebire nyumba ya betentanga ni kugamba no muromo nene muita omo kwende mo itangale bono no muntu no mugambi mutangane arwete mya arwete omo itangaro yo nonye tibana kwa ugambi bwembo chumbe asenge tuba bagambete asenge tuba gambete bagambe tubugambe baitangale nabo bagambire taba basi myake mengi na torobu no bugambe omuntu olenge korokwanya beri nyabene liga kali alengeri nani yali kobeko borange to maite likane bale kobeka suti cyale ngade no eno yonde sakali wangwenye na kobeka alenge suti bale bono baje kobeka beke suti lakini tena marange bale kobeka umugako kurukunyabere akagambira babasiye matuka mange sana emyake mengi itagwa ati mubaro nando musikali orenga umurenda oyo mwabonko kurukunyabere ne akatika bogambi nda ka musikali oye ara tugambire nera kambe myaka nande bokurwabu nande bokagenda nande muntu kurukwa oirere ngachibo irere nyakwaye omuitangale bogacha bono boitangale bokarubo sasa nande bogacha boitangale bono irere kagambe myaka 30 kagambe myaka 30 agacha ka omugako kurukwa matayo ratemuna ere 3 okay bona abantu banye bari kwamba kurunya beri oirere tibakore tumagendero ubasi no para bona ratemo agacha kabo mugambyo karenga agacha kabo bono mugambyo gatatu bona
to akaje ko mugambi okane to Chio yo ndenya be na beta begeto musikali oyo igale ngo mugambi okabere oire tali mugambi otatu bono mataya te ko mugambi okane Matayo ya oyo tata oyo tatu mino bono bono minto ako mugambi okane me yabo basi basi akagamba nere kurwa obubasi obugima kurura batebikale nga kurwa basairo gura nyacheki paka kwende baka motonto nero liko gamba obuna parliament chief akira gamba bugambi obu mwaka ki mwaka 45 akamba bako mwaka paka ga jete go kuru mwaka nga akira amsina gento emyaka 18 agambete yuko obeke myaka 18 nga yeko toka 18 musongo ndaka makole bitinda naona ali ngo bisi adise ekera aleko gamba gona ne bina yagere tu musongo yagacha kumurucho bugamba konyenche naso mirobo ikoyo na akolire na akire nakorya amatemu abosongo abantu babagere n'abagusii nabere number 1 kana be number 1 kama kore to officer disi ko officer pretended na ndo mutangani kuri kwa ni cyo mutangani kuri kwa Gusii Enyomba una officer pretended Superintendent. Omonene bwa office ya Gusii Enyomba. Omone office ya Gusii Enyomba. Na yo muntu mutangani kuri. Nijo mutangani Gusii Enyomba kuri kometusela. Nyuma yo kurubo iko onyanta asomete bo ikoyo banko inange bagasomya ngakora form 4 bo ikoyo yale form 4 yale ngade lakini ko inange babegete form 4 nyuma ya ko inange kerarwo Kenyatta kamanye ko banere otigale school endo mwali kamanye ko bansi ya Kenyatta kanko na ali kongira buno mwana oyo iko kana akora matemuna etanaje kuri kwabo ngaje ko bodi disinga nonye ninche gwe kandega bona kingo kole mirima department ocho sina bagere buka paka obisi yawe n'abagere boka ninche bweka abagusini bali kuri 50 agante egento okora karalika 25 dio wana agante binga na chira ofisi ya DC tingo nyali bagaje ko interview yendi interview tumo ko interview mo ba ko interview na yo ramo tena ki interview yakorwa egere mo kore mo batena nda abu na DC o chire Kisumu aso musanga no pisi ore kuru kuwira asegerende oyo dio wana kagenda ofisiria akankate video tunga tokore abantu bara interview karabanga kabate bara ikolda ko tokora tokoragire kwanywa nora abagusii bakali ku 25 bontu balia hono togotigana nayo na kyobo jumbe no burayibonde ime yabo basi bwabera obo toko tiganda ntebya bagambi yogutimbo kabana bante bona mone karo tata che kurubo bagambi akagenda kuri yo monto kurukwa nyanchoka inte naona alenge no monto kurukwa David kurwalia kwende gitumbe abale balenga ase disi yo kwa bugambi no monto ndo kuruko huko olenge education officer ngakeyo huko bona ndo mwa community gacheta alira na kwende kericho agacha kabeke sei ngo monto na iro bugambi bwane nyanchoka akaranga abakwende bagambe tabaitangale abantu bataragamba nabakwende n'abagetauri nero mu masiko renga akaranga ninyanchoka nkoreta nera gambi no mu getauri toji ko interview disi akamale kundisha magoso nga anyota aliteto kalisaini ku opsiane angatinali gwancha elinde montaye gwonde nkanywana magoso na alisaini tikaenda chi cooperative asegere ndo mwali oenda kali kanyancho kalenda na ndata andatambuka telende lakini tata ketenga ibubugambi gata ketenyanchoka lakini onya ndu obuchi ya DC anganichi na betu ndata mera to ibubugambi ndekale ngomugambi gata betu nabangina bayikurwa ngobugambi to basikoleta bugambi gocha eko bugambi umbu wata mangana mangana ki batene chela si alinga sikatiete yomongino minto nabangina abo bari gukana asega nyancho ndatu mina tako etibugambi akaboire siko boge tauri basi nanche ngatika ngabanga nabonde very important ekora urochi nwana kero kuna kwaso bine ninche mubwate chat bagit Kisumu
Ninje kwa na tebi mu advocate ka ko boli gento gete ninje nari ko mukora aba advocate bobu ebina lakini bona kinaenda kole tena ende amanye ko ntiga umwana oye umwana burongole ninjo mwana mu muromo nembo ga mu cyomo gima nyomba kianda nyomba ira ngabwata kianda naye kwa naye nyomba yetu na renena asegere ndo mwali oye njenga tiganga obekiro bugambe kurwaye kero ya agenda bugambe era ga chite akaikira ni chi project chikonya tata akore chipara chiskuru chinyagitari konyale twale tinyagitari ngumbwa kunya machi no machi nyamachi dosito ngo ya twale ko Rwanda na kiamo kama anda kiamo kama bali kulika bante list bosa bali kulika chindegete bamwa kyango oyo ato kamugure gitabu kinganaiga bali ngababere no geti na no ndena no mwakonde kurugara asegelende barabu ali kulika tite yake umusongo lyo jikoja kurua kiamo kama goja nyamacha kanya health center za kwapa na ile yibonere nyagitari asego kenga nyanto kaka kyabu bone mubashige kase gwatana mubasi chache wasiburabu eki administration lakini bona asama ngane jikura chiro jiko tobo chumbo barabu bakana lakini onyonkana atebete nga onyege go bango chebirogo bibire gusi ekama kende bubasi lakini toje tikoyego bakaenda ko na cha kwende machoge bubasiere nene ko mutonto bakabura buruguru batenga babasi nabake kubwa machoge asigelende bubasigata nurende kabere nyancho ko uyu matata letete akagenda sameta kagenda sameta mo ambyo mo go chiburabu baruguru bubasi baruguru akatangazo mo monto oligetin monto kurukunga kurubosingia nero ile tumugambyo ubu netalia na ndigitega netalia kale kurukwa ninyore na robe Kenya Kenya kabe kurenda umugambya akagambe nseme ya kuchibubasi baruguru naga nurya kabo bubasi bora ezo tubata basi borabu na basi chache bona ababa ate kero nyanjo kachi ko acha kuritaya kero nyanjo kachi ko ritaya bona akamanya kwa montonde nale kurugarega Lietele ninje nyole buna ale korokwa omuntu ina robege tukorugara libagalia nyanjoka kagamba obubasi wa mate iko bugamba robo administratively abasongo abakwende serikali yetu ya Kenya yajete gaunjura pake sub location ngo twara sub location ibere isatu baye go bugamba chikabaje abaruoti abange nabasisa nchibwa abange obuno bugamba bono tubwa koleka ntende na ande buya utatika tokoteba na ande ayande na ramentu bono kuna sita ugambi mbo toira na chinsa muchinde baira magambi lakini batarali kabana igone kabayigo ense moyo bugambi bwa bagambi abakoro wona ayangwa beto mugambi nje na beto mukarani Chena kwanza na ndo bokara na kode ku ofisi ya district no bokarani gocha nkabe basa ya gyonseli lakini kande bosongo tena igolete binte bingo na igolete nyamire kaba sub district ngate bidisi na kya abantu bararubugira ngoruguru base kubwate pande bosongo tali asade na bari gutana amaguru matoka yari ngati pare ya cyari ngande na ende guche naro oyigore abantu babugira ngo nabo machoge nabo basi baruguru babwatire ogembo disi akantenga likali rubono gucyase ase chief secretary Nairobi kaburi ngati no musongo na musongo takuri kali rubenki akonte likai kwa nai kwa propose onda tembe kese liganda ase chief secretary akora bolende ko izenga trap trube ikoenda sara kabeke seri kanda Nairobi nyuma ye wiki sato chief secretary yo chief secretary ku Nairobi agateba likabanta ligora nyamire be sub district igora bono bali ko ligonga na simitu sana akolete kenda bogusiga ayo baidete no monto useless man uchukura alika no ne ise mugamba na yaringe very important why no ne gaba na tali ko ndi recognize ano monto na kolete buja chibe sasa omerete ngai charwetu ngati no ina ligete sasa court kocha tore gaba to kwane to chikokora bono asubwango obo jumbe bo basira kibwabere obo jumbe bo basima eto monto jagete no bure omate bo basi abwate ntuna machoge ziba abwate abachumbe abakase parliament kurwa nyuma yaye ndo monto itoko gikoligi chikura
omugukikura ikora machoge bali kwa 100% aso montobo bobasi ababa divided abandi ba mugunde abandi bakwa chikura cyabagana rende cyabagana obura maje koreta chikura kurwa machoge leta akabwa mugunde bona kawo kwana no macho yondo mugunde kali kwa parliament kali kwa machoge basi igonga bono go kwande buya lakini bono nyuma yaye obune naga tagonjura basi machoge eka na mo basi ko present kuruwa mo muna achete okananga rosana agacha kaira ndi bagalio yonderia dia obure kuruwa nende kero obure na ndo obure na ndaga cha kaira bono machoge yairu bono mochumbo obo nawo basi yairu mochumbe bono ende gatoka bono obure omuntu agatoka kurukwa manoti akajikwa agachero yonde obure enyomba nkali kamwe agachire nyumba ogo jikoligi chikura cyo obure eji obure akoligia akabwa obure abandi bagatenga iki yakora achite komoreta ajikwa agache nyumba yobure ande gabegete biranya enyomba ejo bono muri yoro koba obugambe bono konye bagakora manoti ogamba obure omubwa nero gamba manoti omubwa bono abantu ababere nabona atenga uche bagambire buya nande kabagambire buya nabakora buya tibali gotigero ekoro obure ne achaka be senator bona ndi akali kujikuryo bogabana ya bona bo senator tubuli abone kubwigabana angana yari ali kutiga abantu barali bande nanje ndatumokalende lakini bona ko kona zeno kwa taibole igona bona abare bagambire bona gwika bono gotubwato mugambi okurwa kwende abasi baje bagatenga mutangale kaki ndi ara akagambe bakacha batati gato obiri na bono mugambi to bono gwika bono lakini bona chikura chikori gibuga tinyibwete chinguru cyo biri buya niyo nkumete ngobiri na kya kubayiga bono ugaga ndo tunobwato mugano mutambe wabasi ande kwere Ching'Igekerio Chio gotoeresera mange igoro y'omubasi ngane ayo mwene ryo rakwane igoro y'omubasi aso Omogusii omogima igona nale gukwana omubasi batige gwetana abasi bona amanga nabantu bakoma nali bebe abantu bakoriga ni mesire n'oborogi abantu bakorekere entaso bwanje naso morembe egere kusuti Nyasaye na kale iguru oranga basimbwa biyabali ndo abaseseni kubwamona abantu bagende kanisa senge gusasi Nyasaye batige gutara botaiga abantu bakona kuroita young people bakona kuroita they don't want to be a Christian barabatagete ko abantu benseye bona Jese keragocha abakungara ide kana ndo chichi kanisa cyonse abakumva ikiro mwaya abasaja bari batalio people must go katotse atwen eko na intundu go tokoen bandi batabete basa bandi sikarisa we kira uno to ko moeria sumuro buri buri tukoria rero kero twasangira mange no mwaka metusera matayo ratemo koro asense moyabo basi iyo tumanyiria mange igoro y'umubasi na kiamete gatie bintu binde bingo go cyakero burayi nabo ne cyumba kiri kibwente ko nyoma sabwente ko nyomerana asense mo ya mubasi twikere na ndabu asentundende cyo kwana mange asomuro buri go chekia se wiki gocha egato kwana mange igoro Ching'Igekerio Chio Omogusii we kira uno nko yakero musumari na ko yakorera abo no twasangira na ganda goto bwati agotense mu mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News na biganse ya YouTube na boko tunyarabuna Ndizi TV News bye bye ikiwa kiendetera nenkoro kwa Vincent Onyancha bye thank you very much indeed biamono tata Ndizi TV Obwansu bw'Omogusii Ndizi TV Obwansu bw'Omogusii nigo bono yakonikira ndekerene nagokorera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor Omogusii neji county chito etanaine buna e county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu